Телдәрҙе белеү даирәне киңәйтә, дуҫлыҡты көсәйтә, татыулыҡты нығайта. Ҡыҙҙар, малайҙар туған телдәрен белә микән? Асыҡлайыҡ. Сәләм. Сәләм. Һинең исемең кем? Минең исемем Нурзилә. Һин туған телеңде беләһеңме? Эйе. Нисек уйлайһың, туған телде белеү кәрәкме? Мин уйлайым, туған телде белергә кәрәк. Рәхмәт. Сәләм. Сәләм. Һинең исемең кем? Розалия. Һин туған телеңде беләһеңме? Беләм. Һин кем менән аралашаһың? Мин аралашам Наҙгөл менән. Нисек уйлайһың, туған телде белергә кәрәкме? Кәрәк. Рәхмәт. Һин башҡортса кем менән һөйләшәһең? Өйҙә әсәйем, атайым менән. Нисек уйлайһың, башҡорт телен белеү кәрәкме? Эйе, кәрәк. Сәләм, һинең исемең кем? Прости, я тебя не понимаю. Хорошо, как тебя зовут? Меня зовут Надя. А ты учишь башкирский язык в школе? Да, изучаю, но на нем говорю плохо. А ты знаешь еще какие-нибудь языки? Да, я знаю японский, корейский, украинский, немного английского. А ты можешь сказать что-нибудь на японском? Да, курама спонсор до тайкё део карчимас. Это переводится как «поблагодарим наших спонсоров за совместную работу». Спасибо. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйыям. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Ошо шиғри юлдарҙа авторҙың ни тиклем үҙ телен яратҡанын сағылып тора. Ә һеҙ, дуҫтар, үҙ телегеҙҙе беләһегеҙме? Аралашаһығыҙмы? Зөлфиә Яхина, Руслан Көмөшҡолов, яңылыҡтар өсөн.